En ces temps ô combien troublés, où l'on ne sait plus s'il faut être d'origine sénégalaise ou auvergnate pour porter le maillot et les écouteurs high-tech de l'équipe de France de foot, il est heureux de constater qu'il existe encore des repères, de vraies valeurs, qui ne nous font pas regretter de nous lever le matin pour gagner en un mois ce que le PDG de Renault gagne en une heure. Une étude de l'INSEC, l'école de commerce bien connue, nous révèle que c'est à Paris que la consommation de vin reste la plus élevée parmi les grandes agglomérations mondiales, très largement devant Buenos Aires, Londres ou encore New York. Alors je sais que ça peut constituer un certain paradoxe de sortir une pareille statistique à un moment où le zouave du pont de l'Alma a de l'eau jusqu'aux valseuses, de l'eau et pas du vin, mais c'est quand même un signe rassurant au pays de Rabelais et de Jean Carmet réunis. Ça veut dire que nos valeurs éternelles ne sont pas mortes. Et parmi celles-ci, celle qui consiste à vouloir encore et toujours refaire le monde entre copains autour d'une ou deux bonnes bouteilles de vin à la maison ou dans un bistrot parisien. Douaneaux, Brassens sous Prévert, chantres inspirés du vin des rues, doivent être drôlement contents d'apprendre cette bonne nouvelle de l'endroit où ils nous regardent, la mine satisfaite et le sourire en coin, sûrement pas mécontents de ne plus être là pour échapper au monde tel qu'il est devenu. Ça veut clairement dire aussi que Daesh ne changera rien à tout ça, et que même si Donald Trump devient le maître du monde dans les mois à venir, eh ben ça changera rien non plus. Au contraire, il faudra boire encore plus pour oublier tout ça. Mais attention, hein, que du bon.